Tidak. Tidak, tapi santai. Tidak, tapi santai. Tidak, tapi santai. Jadi, Pak, Amangboru, Raja Amangboru i, Bapak Raja Amangboru. Jadi, mauliate ma Amangboru. Parjolo ma i na mandok mauliate di Amanta Pardenggan Basa i, di siala asi dohot holong ni rohana marpungu i di Debata satingki on, i ma di na manjalo pasupasu parhorasan, i ma anak dohot boru ni huria ni Tuhanta, i ma boru nami naung gabe parumaenmuna, anakmuna naung gabe helanami. Amangboru, hombar tu bagasan tingki on. Torop sian pangkataion, adong do hata na manjalo na mandokkon, pintar ma inna mata ni ari, bongkak mata ni bulan. Molo na buka ma pangkataion sonari Amangboru, pasahat hamu ma jo pinggan panungkunan. Mauliate ma Tuhan na burju, baris-baris tiga jadi na ia buka pangaluan. Molo burju Tuhan na jadi gambar ni Tuhan. Molo dia ro ma angka pangaluan. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma Tuhan. Mauliate ma di hamu amangboru nami, na tutu pasahat hamu tu hami di bangga, pinggan pasu na hot di hundulana, sai horas saur-saurna ma na hot pinggan pasu, horas ma hita saluhutna na marhula-hula na marboru, sai Tuhanta ma na mamasu. Horas sipir ni tondi, pir ma pongki bahul-bahul pangomoan, pir ma tondi langkap ma di angka pangomoan di hamu amangboru nami. Bagasan muse adong na horas sirata ulu, na murah tano-tano na rangit marsigomgoman, molo tung badanta be na murah amangboru, tongtong ma hita digomgomi Tuhan. Di bagasan muse adong ringkot sitio suara, sibagas roha ni inanta raja, songon i amanta raja. Sai anggiat ma songon hata ni natuatua na mandokkon, tapian ni anak kakak mereka kami berhian. Hudia memang boru nami mangalangka, sai tong ma na bota pasar. Asu, asu Tuhan. Di bagasan huta pangarantoan amangboru, adong pasahat hamu opat, buat hami maol tolu, asa tubu di angka maol-maol, di hami saluhutna hula-hula muna Raja Purba. Jadi anggo on, adong do sungkun suhu. Halo. Anggo sihol manjalo sungkun suhu, diparmajari ma. Bukan kepada para datang di kamar. Karena anggo sungkun suhu, berarti na manjalo sungkun suhu ma na mangkatong. Karena anggo sungkun suhu, na laho manungkun, pangkelata manungkun. Alai jalo na manungkun, berarti laho mangkatong jadi. Nah, terus beri yang mana suhu? Ayo, kita jadi songon i ma amangboru. Pinggan panungkunan on dipasahat hami ma sada tu hamu, asa sada hamu saluhutna amangboru nami, di na mangalusi sungkun-sungkun nami. Asa songon hata ni natuatua na mandokkon. Hum sababulan ma inna ni amanta pargonsi, mulak ma pinggan panungkunan, gabe ma pinggan pangalusi. Boru nami. Uli. Mauliate ma tu angka burju. Asa sada ma hami tutu laho mangalusi sungkun-sungkun ni raja i, unang dua hami songon dua tua. Mauliate ma raja nami. Nang songon i ma di hita na marangga. Molo tung na au pe na mangkajuti tinggal mangalusi, annon di huta nari, rap ma hita. Masa rap lagi. Masa rap lagi. Hita na marangga. Mauliate. Songon i ma. Artinya, na masa ya, situ. Mauliate ma di hamu amang boru nami, hupasahat hami na laho mangalusi sungkun-sungkun nami. Amang boru, di na marpungu hita di bagasan tingki on, di bagasan hita marpungu. Saya dia na so hata na dia na horas, horas, horas nami na manjalo, horas ma hamu amang boru nami na manjalo. Amang boru, di jolo ni anak, amang boru nami na Dia ma langkatna, dia ma pokokna, dia ma hatana, dia ma nidokna. Situhun ni surat masa, nang di masa ni masa, semoga dia ada waktu. Mauliate ma di angka burju, parjolo ma hami mandok mauliate tu Amanta na martua Debata. Tusi dia sidohot ni bersama ni, na boi hita mandokkon bohi. Ro hamu na sian huta namuna. Mandokkon nai do muna raja Manullang di bagasan hahipason. Songon i ma las di bagasan sadari on hita na laho mangulahon ulaonta, tongtong ma hita didokkon Tuhan. Raja nami, raja bolon, di sungkun ni raja i tarsihut di sipanganon tulang na burju, ndang na mangkorhon hami tongka ma ala ni toris. I dope na tarpatupa hami tulang di mana tingki on. Asi ma roha ni Amanta Debata, molo tung pe hami holong, sai tamba ma angka ni hami holong tu angka raja nami. Boi balga sian i, pasahaton nami tu hamuna, laho pasangaphon hamuna hulahula nami, raja i, raja bolon. Tulang na burju, asa hami ma di situ di na masa, dia ma tutu na lala, dia ma orona, dia hatana, hatana donna, tangkas ma tutu alusan nami, manggabe parhorasan do. Sidoboti ma tulang do. Mauliate ma amang boru, manggabe parhorasan do, manggabe parhorasan do, manggabe. Sebab parhorasan do, horas ma tutu hami na husadaton, tangkap ma di hami na mama, ya. Ini amang boru, siapuna songon na hundul, sujudna songon na margana. Tangkas do tutu, tangkas do hola, tangkas do hola, tangkas do hola. Tangkas di manggabe parhorasan i amang boru, tangkas ma hola amang boru. Idia ma na hita na muna, tu hami hulahulamuna raja bolon. Sudah begitu amang boru. Mauliate ma tutu, tulang na burju. Tangkas do tutu, tangkas do tutu, tangkas do tutu, tangkas ma hita na mangora. Sitangkas di manggabe parhorasan tutu tulang. Tangkas ma bawa jala lolot, raja i, raja bolon. Tulang na burju. Songon na sogot di manogot ni ari, di parnangkok ni mata ni ari. Nunga taulahon tulang i ma na marsiualuan. Asi ma tongtong roha ni Amanta na martua Debata. Sai buha ma angka na uli, buha ma angka partuturan na marhula boru di hita tu angka ari na marliu. Udurhon i ma tulang nunga las, udur do hita laho udurhon anak dohot boru ni huria i. Laho tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pasupasu parbagasan parsaripeon nasida sian Amanta na martua Debata, laho marhitehon pandita naposo nai. Anakmuna, anak nami na gabe hela ni raja i, boru ni raja i na gabe parumaen nami. Di siala ni i ma tulang, ia pola di tingki on na marhoboi hita masiadopadopan. Naeng ro ma hami laho pasahathon sungkun nami. Alana didok natuatua inna, rimbu ninna bulung na riaria, na tingko inna bulung ni janda. Molo dialap tongtong boru ni raja, pasahaton ma somba ni tongtong manang somba ni adat. I ma di siala ni tingki on tulang, naeng ro ma hami laho pasahathon somba ni adat nami tu hamuna hulahula nami, raja i, Raja Purba. Jala mangido tangiang nami tutu tulang tu hami saluhut, tu hamuna saluhutna hulahula nami. Asa tung ro ma pasupasu pasahaton ni Tuhan tu hami angka pamoruonmuna, marhitehon tangiangmuna tulang nami, Raja Purba. Tu angka na mangihut do hujalo pamasumasu pamoruonmuna. Tarlumobi ma tulang tu anak dohot boru di huria i. Asa rongkap na gabe rongkap na mamora, jala rongkap na saur matua i parrumatanggaon nasida tu angka ari na mangihut. I ma sitangkasna panggabean parhorasan, sidok boti ma tulang. Mauliate ma parjolo di amangboru, di amangboru. Na uli do tutu di nami, na ro ma hamu amangboru di nami. Amangboru, tangkas do diboto hamu. Ro hami sian huta na daong, na muruk hamu di bagasan tingko. Ro hami sian huta galang, huta tutu. I pe masuk tu bagas. Jadi molo mardalan tu hita i kira-kira 25 kilometer. Nomor uli do hami. Alani i amangboru, asa tung las roha nami. Adong songon na loja di hami angka na marnama tubu ro sian huta nami. Asa lek hamu, adong hami do. Marhite tu huta nami, udah belum horor hami. Huta muna. Olo, tulang. Jadi, amangboru, usa marbahanan. Olo. Lombu, huda. Huta masa uli borgo. Tarlumobi ma sipalas roha di angka raja dohot amanta raja. Tingki situasuara. Asa tung las roha nami saluhutna, hulahulamuna raja Toba. I ma bahenon nami amangboru, sidok boti ma amangboru. Mauliate ma tulang na burju. I do tutu, masih songon didok ni raja i. Barita di tampina, na marhata bulu pina. Barita di raja na uli ma tutu, tarbarita na jolo, parhorbo, paspas, jala barita. Alai tulang, angka na jolo nama. Anggi do na dainang hadang-hadangan saonari, parhorbo, parhoda, parpasu hami, anggo hami dainang. Alai, ndang adong be anggo sonari tulang. Alai pos ma roha ni raja i. Sagampu hamu bahenon nami tulang. Molo sian pangidoan nami tulang, raja nami na boto. Na pangke ma hami tu adopan ni raja i. Molo pe tung sisahali manomba on. Sinamot pun di boru ni raja i. Disi ma hodana, disi ma horbona. Pas na ro serena. Hupasada hami ma i tulang tu rupia na sinetang ni negaranta. Sisahali manomba on ma hami tulang, sisahali manomba. I ma pangidoan nami tulang, sudah betul. Mauliate ma amangboru, pos do roha nami, molo na mau amangboru nami raja Madura, molo sisahali manomba on, pasti ro. Tapi molo na asing i, i ma pasahaton nami amangboru. Jadi songon i ma amangboru, molo au na, au masuk hatu, masuk tolu, tolu, dua, dua. Na tangkas do hutanda hamu amangboru nami raja Madura. Alai ala ni son roha nami, tarlumobi ma tu hulahula nami. Jadi, sini, Pak. Jadi, saya memberi siap guru nami. Kata pas guru siap. Ia bagi Tuhan memberikan siap guru marga. Ia sopir ada. Aku pertandingan di para main siap. Kita sudah saling menempa. Saling pedas pun masih dia. Nami itu pun siap. Aku perlu silakan. Kami membalas siap guru nami. Kemana guru siap nami siap guru nami.